Yes. Nos a tochi e siman pasá nos a kohe varios parti di e tema aki, santifikashon. Ta tin pregunta riba dje di bia pasá òf e ta okey? E ta bon spliká, hermano. Okey, okey. Bueno, nos tin un palabra di orashon eury, nos por kuminsá. Nos ta resa, Tata di amor, danki Señor ku nos por a yega na e momento aki pa nos por studia huntu. Studia bo palabra, Señor, guia nos mientras ku nos ta biele, lesele tambe, Tata, pa nos por komprondé tur lokual bo palabra ta bisa. Usa mi tambe komo bo instrumento, komo esun ku ta guia e studio i kada ruman, Señor, ku ta risibí ku nan por komprondé, Señor, lokual ku nos ta bai pasa den dje. Ta nos orashon, Tata, den nòmber di Hesus. Amèn. Bai kaminda mi a keda, ya. Oké. Romano un, òf no, bai djis un ratu bèk. Dus nos ta sera kinan bia pasá. Ku kaminda nos a kue Daniel tres djeshete, un Korinto dies 13, nos a kue parti di resistí, nos a kue tambe parti kon Hesus a vense ku e palabra, e men di en bèrdat nos por vense tentashonnan, nos a splika bia pasá. Ku nos no di no di kai den piká, nos a kue tambe promé Juan tres nuebe, ku ta mustra eigentlik ku si nos nanse di Dios, bo ta kòrda ruman ta kòrda ku nos a bisa pa nos peka nos tin pone Cristo un banda, do si ta es úniko forma ku nos por bèsha piká, si Cristo t'ei Presente i nada nos no por peka pasobra nos ta den e lus. Keda nos tin ku tapa e lus pa nos por haña skuridat. Ok, si nos a kohe un tiki bia pasá, nos por resistí e enemigu. Den nòmber di Hesus tambe nos ta dil kuné ku e ta kla pa warda nos pa nos no trompeká. Ok, anto nos a yega aki nana. Romano unu tres, ku ta bisa tokante di su yu, kende a nanse di un desendiente di David segun karni. Ok, laga mi djis para un ratu ketu i nana. Hesus eigenlijk a bini, manera nos a yega i tòch un parti kaba, el a bin komo nos ehèmpel Un ehèmpel den tur sentido, e ta e palabra ku a bira karni, manera Juan ta bis'el. Dus Hesus a tuma e naturalesa ku nos tambe tin aki riba dje pa e por a vense piká. Dus e no a djis kana aki bou, gewoon kana bai krus sin sinti nada, No, realmente Hesus a drenta den kombate òf drenta den un bataya, dus pone su mes na nos lugá. Anto vense den e kuadro ei dependiendo solamente di Tata i no su mes, papi es bezig, i depende solamente di e Tata sin depende di su mes forsa. Es bezig, papi es bezig. Ya. E ta sigui bisa, Seth komo Kain, heredero, a heredá e naturalesa kaí despues di su tata. Ok, dus el a heredá e naturalesa kaí. Dus Hesus a tum'é riba dje, pasobra ta asina e legalmente e por a vense e claimnan dje enemigu ku ta claim ku niun hende no por warda e lei. Anto Hesus mester a tuma e naturalesa malu aki di nos, pa den dje e hasi e esfuerso ei konfiando den su Tata pa warda e lei, manera un di nos lo tin ku ward'é. Wak ku ta ponele, Manera tur yu di Adam. El a apseptá e resultado di e funshonamentu di e gran lei di herensia. E resultado ta mustra na e historia di su antepasadonan terenalnan. El a bin ku tantu herensia, ke men papiando di Hesus, a bin ku e herensia aki. Ok? E ta sigui bisa, si tin un ruman ku ke les'é, Promé Juan dos seis. Esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, mester kana na mesun manera ku el a kana. Juist. Mira, dus Hesus a kana, Hesus a buta ehèmpel, ehèmpel di obedensia i ehèmpel di pone su mes boluntat un banda, hasi esun di e Tata. Dus tur e ehèmpelnan el a pone i nos mester kana den dje meskos ku el a kana. Dus den obedensia, manera Hesus a kana den obedensia di su Tata, poniendo su mes boluntat un banda. E ta bisa e resumen di e kristiannan atraves di e grasia poderoso di Dios tin e obhetivo di ser komo Hesus den nan bida diario. Nos mester, ya, emulá òf imitá su karakter òf kopia su karakter, pero e tin, e ta bisa, pero Pero nos mester tin kidou pa afirmá ku nunka nos por igualá e patron. Amen. E ta bisa di e di e karakter di Kristu, apesar ku nos por imit'ele i asemeh'ele. Oke, dus den otro palabra, wak, Hesus nunka, nunka, nunka no a peka, Beibel ta bisa nos, Pero e posibilidat ta tei si el a desobedesé Dios, su Tata anto, mihó bisá. Ok, òf kana segun su propio boluntat. E ora sí lo el a desobedesé su Tata. Anto kibra e e e e plan tambe di salbashon. Ok, pero nos sí, Dios Hesus no a faya. E no a peka, nos sí, nos sí a peka, nos sí a faya ku Dios. Eseinan dus nos no por igual'é, nos mester di un hustisia, nos bisa fuera di nos, e kaso ki ta Cristo Hesus, anto E por bisti nos ku su hustisia. Normal ku manera Dios ta p'esei mes, nos no por igual'é, E ta un dje rasonnan ku nos no por igual'é, pero sí nos por asemeh'é i nos por imit'é. Ok? Yes. E ta bon den asina leu? E ta duidelijk. Yes. Ok. E ta bisa mo, e ta bisa, manera den e sita ki nan ta bisa nos ta, of ya, nos ta preferá pobresa, oprobio, separashon di nos amigu o kualkier sufrimentu promé ku kontaminá e alma ku e pekado. E morto ántes ku desonor òf transgreshon di e lei di Dios mester ta e lema di kada kristian. Mira, dus promé ku nos pensa, esei mester ta nos lema. Entonces sigui bisa, Hesus a muri pa hasi, para hacernos un cambio de salida. Sí, dus Hesus a muri pa hasi un cambio di salida na fin manera ku nos por vense. Sí. A fin, sí, a fin de que pudiéramos vencer todo el mal genio. A fin, na modo ku nos por vense tur mal genio, tur piká, tur tentashon, i sentaremos al fin con El. I asina nos por sinta na final kuné. Sí. Den, den iglesia ta eksistí piká ku Dios ta odia, pero poko bes e ta menshoná por temor di. I poko bes e ta menshoná pa tin temor pa krea enemigunan. Ok. Sí, dus Hesus a muri pa hasi un òf traha un kaminda, manera el a bisa, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Ok. Dus nos ta mira kinan, mi rumannan, ku esaki mester ta nos lema. E ta bisa, Morto, mihó morto ku desonrá Dios. Ok, tin ruman ku ke lese Dos Korintio 10, 5. Pa destruí spekulashonnan i tur arogansia ku ta wòrdu lantá kontra e konosementu di Dios, hibando den koutiverio tur pensamentu pa hasi nan obedesido na Kristu. Juist. En esei ta un kos ku Hesus a siña tambe, manera nos a mira lese awoi, nos mester kana manera el a kana. Anto un di e kosnan ku el a siña ta esei, pa hiba tur pensamentu bou di obedensia. Anto nos tambe tin ku hasié e biaha na dje, hiba tur pensamentu Eigenlijk pa hasi nan obedesido na Cristo, hibando nan na cautiverio, pa hasi nan obedesido na Cristo. Ok. Awor, ruman kere esaki ta fácil, kon kon nos por pone den práctica awe? Si nos lesa e texto aki, 2 Corintios 5, 7. Si nos tin un kòrda ku ya, e Beibel souiso ta práktis e ta, eh, ke men no ta les'é komo teoria, pero ta un práktis algu e ta, no ta gewoon teoria. Kon nos por por hinka e pensamentunan den koutiverio? Kon e ko'i ke men? Ke ke men? Nos mester purba kana tòg manera Kristu a bin pa siña nos kon pa kana, pero nos sa ku nos ta kai, pero si nos lanta nos tine pa pidi pordon i pa sigui, pasobra mi ta kere ku nos ta kai vários bia, lanta pidi pordon, pero esei nos no por sigui hasi tur ora, nos tin ku stòp un kaminda. Ah, dus nos mester buska tòg e manera den e Palabra di di Dios ku no un manera ku nos mester stòp i sigui e kaminda manera Señor a kana. Sí. Mester stòp bera. Nos por keda den e ko'i. Kai lanta tene lastra bien ariba bole kai lanta. Ya. Un baby mes ta gatia kada un dia ta kuminsá kana. E ta keda gatia pa semper. Right? Ok, tremendo. Ki mas? Hibando den cautiverio tur pensamento. Con ta haci coy awor? Kiko e coy ke men? E ruman por duna un voorbeeld? Un pensamento bini den bo mente, con con ta hinke den cautiverio? Ke coy ke men? Asina obedecido na Cristo, ke ku i ke men? Entregá. Entregá tur kos. Yes. Dame un voorbeeld, dame un voorbeeld mi por comprende e teksto aki. Un por ehèmpel, bo tin ku bira un persona sumiso, un persona ku un un karakter. E ta e ta algu hopi duru sí, ku un karakter hopi, komo ta bisa? E karakter manera di Hesus, ke mende nan ta bisa asina ki ora un hende dal bo di un banda bira di otro un banda, pa bo laga hopi kosnan kai pa bo no ta bo mes. Mi no sa kon pa mi splik'e. Ami ta Mi, kere mi bo ke tin ku puntra. bira bo lomba pa tur maldat, bira bo lomba kompleto, hasi un U-turn kompleto. Ja. Mi, mi ke bisa un kos. Sí. E, e señora a bisa ku bo tin e bira un manera ku bo no ta bo mes. Pero ora bo kambia ku bo ta purba moda, so ta purba, bo ta purba tur dia pa bo volg Kristu. E mester ta real si, paso si no hendenan ta bisa, ai no. E ta purba, pero e koi ta fake e koi ta ke men e mester drenta bo. Ami ta kere si bo ta willing, si bo ke di bèrdat, bo ke biba manera Kristu, lo bo no por logr'el nunka kompleto, pero si laga nos bisa e palabra sumiso Ku bo ta laga, bo no ta bula riba tur kos mas, bo ta laga nan, laga e konai bai numa ku bientu, e pida nan si bo por, pero manera Cristo mi ta kere ku nos por logra nunka, pasobra si bo mira ora ku e e pelikulanan kaminda nan ta mustra kon Cristo ta lastra e krus, ku nan ta chach'é, nan ta humiy'é, bo mester ta hopi pero hopi hopi fuerte den bo kerensia ku bo fe pa bo por bira ban sikiera ban di Cristo. So, e ta hopi difícil, foral awor aki den e tempu ku nos ta biba. Ok. Bueno, nos tin un ehèmpel tambe den Skritura ei. Por ehèmpel, Elías. Manera nos a menshoné tambe, Enok, ku a kana ku Dios treshen ai. E men di no tabata te ku Dios a tum'el. Dus nan no a igualá Hesus. Hesus ta one in a kind. E men di ta un di su sorto tin. Dus bo no por igual'é. Pasobra Hesus no ta tin, manera mi a bisa bo, Hesus no ta tin un momento ku el a peka. Te p'e repentí. Te pe bisa ok el a kombertí anto awor lo kuminsá kana no e ta e ta e ta konstant right entonces den e kaso ta un di e rasonnan ku nos no por imita laga nos bisa nos no por igual'é right ok si nos no por igual'é den e parti ei. Ya nos tin e, kòrda bon, e ta tin e meun naturalesa ku nos, el a tuma riba dje, dus e pensamentunan ta ta bini, pero e ta dòch nan bèk, e ta manda nan bèk ku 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 skritura, tin bia nos ta faya den esei. Eigenlijk e kos riba dje si mi wak Kristu, Loke Hesus tabatin hopi fuerte ta ku el a pone ègt ègt su mes un banda. Anto i nan ta un struggle di hopi di nos. Si nos wak e bon, un struggle hopi grandi pa nos pa pone nos mes un banda pa hasi boluntat di Dios. Oye, tin bia nos ta si'e, sí, pero tin kaminda tòg nos mes boluntat ta reina somewhere ku nos tin ku kabi pidi Dios yuda nos pa ku esei. Ok, dus ainda tòg hier en daar nos tin e e e koi. Anto, awor e konan t'ei, e konan t'ei, e pensamentunan ta bini den bo mente, challengesnan, kono ku bo tin ku entregá Of tentashonnan. En kon nan ta keda diabel ta keda bombardiá nos mente ku kos, via media, via korant, via tur manera e ta bombardiá. Ok, pero awor e pensamentu bin. Nos bisa bin un pensamentu, mi wak si mi por kohe un ehèmpel, no sa mi no no. A bin un pensamentu den momente, por ehèmpel, nos bisa un hende ku e ke kometé susidio. E pensamentu bin, right? Bida batiele, muchu ko, kasá bai, yu a bai, trabou nan a kit'é for trabou. Anyhow, bida ta un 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 kos, right? Enton e no ke biba mas, right? Pero den Cristo Hesus, ora ke kòrda Skritura, e kòrda ku den Hesus tin tin speransa, No tin nada imposibel pa Dios. Dios a hasi kos grandi pa diferente hende, diferente testimonio. Dus ora ku e kòrda ku nan, e por hinka e pensamentu di, por ehèmpel, suisidio. Djis a menshoná un un voorbeeld, e ta hib'é na koutiverio. Dus e ta hib'é i nan si ku e ta hib'é wara i bisa, Señor, tuma e kòki over. E pensamentu aki no ta di bo, mi sa ku abo no ke pa mi mata mi kurpa. So bo a krea mi, bo no ke pa kita bida. Ok, bo a bisa tambe eigenlijk, kon e bisa ku ei? Ku no mata. Dus den e kuadro ei, wak un ratu Samuel. Dus den e kuadro ei mi tin ku hiba e pensamentu aki seka bo. Anto asina e por ta kualke otro pensamentu, adulterio òf komiendo kosnan ku no mester kome, whatever. E kos ta ku ta presentá den nos mente, nos tin ku hib'el serka Kristu Hesus. Fásil? No. Posibel? Sí. Right? E no ta fásil dor ku nos mes boluntat ta bibu ke ta bai, pero e ta posibel pasobra Hesus ta einan kla pa tuma esaki nos. Right? Dus esei e ta e ta e por. Nos no tin no di kai. Kaimentu ta eskoho. Para. Bueno, djis permití mi ku un tiki kos pa Samuelito aki. Para. Sigur, mi ruman. Sí. Yes. Ok, ke mi ruman a kap te pidi. Steven, mi tabata un cosa, un versículo di Bijbel a dal na mi mente ora Ok. bo mi sa hibando den cautiverio, el a bai na Romano 12, versículo 2. Mi tira na Ok. ingles. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove that what is good, that, that may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Men laga ku nos mente nan ta um, mane ba bijvoorbeeld ku ba du duna bijvoorbeeld bo pensamentu nan ta bini na bo cosa, pero bo tin ku hib'ele na na Cristo pasobra bo sa ku loke bo ta pensando e no ta di Dios. Yes, yes, yes. Anto kora bon, e ta kuminsá un pensamentu, eh. Ainda bo por bisa no. Awel si. Ya, esei bira e ko. Ke men di e pensamentu, ya, ta wòrdu bisa nos mente ta un kashi piká, bene ta bisa. Pero e no ta un piká e pensamentu, dor ku nos tin e naturalesa pecaminoso e konet'é. E diabel ta usa e okashon pa por pa por kosa, pero e ta un opshon òf e un eskoho, laat mi pone asina, opshon no, eskoho. E ta un eskoho pasobra e pensamentu bin komete suisidio Abo ta bisa sí òf bo bisa nò. Bo por bula fo'i brùg òf bo no ta bula fo'i brùg. Ke men e ta un eskoho, right? Diabel ta keda prek bo, e Spiritu Santu e ta papia ku bo no hasié, pero e eskoho ta keda na bo, ta kua bo ta bai hasi bo. Abo pa bo no bai hinka bo kurpa den kos, pero bo mira ku e pensamentu no ta di Dios, Hib'é ke dje, Señor tuma over. Tum'é ki. Bèrdat. Paso mas bo keda, mas bo keda kuné den bo mente. E, e por bira un realidat. Juist. Sí, sí, sí. Sí, juist. Paso kòrda bo, nos ta débil kaba, eh. Nos tin e naturalesa malu ei kaba. Ke men e naturalesa ei, souiso, si no ta pa Dios yamando nos, buskando nos drechi, Yamando nos na repentiment nos no ta bai. Nos niun. Ta Dios a sali reach out prome. Ke men nos tin un naturalesa ku si nos no sumeti e bou di Jesus, nos no ta skapa. Right? So automatis e naturalesa aki su su neiging ta di hasi konan ku ta kontrali na esun di Dios. Nos ta pensá nos mester un power pafó di nos, pa obra den nos, cual ta Dios a traves di Cristo, como e Tata a traves di Cristo obrando den nos, pa trece nos cerca dje. Dus, por ehempel, ora bo tin e hecho aki di e pensamentonan negativo cu ta bay bin den nos mente, plotseling ta drenta, ok, conan cu bo sa tin ora cu no ta bon, Ta drenta, anto ya, si ta bo so sai dje, ta den bo mente ku ta no en un por lese, pero bo por hinke e Cristo si sa. Bo si ta Dios, si ta omnisabiente, e sa, e enemigu te te ta pone ei den, mayoria be, dus e tambe sa, dus kiko e ta bombardia bo kuné, mihó bisa. E no ta lesa bo mente, pero sí e ta wak bo akshonnan, e ta wak bo body language, e ta wak bo ekspreshonnan, dus e sa, e ta e ta e ta purba. Right? Anto nos no mester aventurá riba dje. Bo mester gewoon hib'é na Hesus. Ba libra bo mes. Bin keda den man di Cristo. Bin keda den cautiverio. E ta den, e, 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 e no ta activo. Entende? E ta manera bo sa bo mente mester ta manera un antivirus. Ku manera e detecta un virus asi tracá bin keda den cuarentena. Eh, bin keda den cuarentena, anto abo ta decidi ku bo ta delete Of bo ta restore. Tin bes nos ta restore, pero nos tin ku delete permanentemente. No, e koki ta un virus, un Trojan horse, un kiko kiko, no, delete. E problema pa mi sistema. Right? Pero diabel ta hack den mi mente, no, delete. Ok, anto wak ta bisa kinan, la vieja naturalesa nacida, dus e, e, e naturalesa bieu nancí di e sanger i e boluntat di e karni no por heredá e reino di Dios. Ma nos a kaba di bisa hoy, normal ei nos no por heredá e reino di Dios. Ta p'esei Hesus a bisa Nicodemo tambe den Juan tres, ku karni i sanger no por heredá e reino di shelu. Dus bo tin ku nanse di nobo. Nos mester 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 nanse di awa di spiritu, e no ta un opsi. Marcos dieseis dieseis ta bisa bo esun ku kere, esun ku no kere ya kaba ta kondena. Dus e no ta un opsi, mester mester nanse di nobo. Men ko, bo ke bai Aruba, bo ke bai Boneiru, bo tin ku un pasashi, bo mester tin bo pasport. Bai, bo por kumba bo pasashi 3000 eldo mes, first class flight, pero bo no tin bo paspoort, nan no ta laga bo drenta. Ki bo, ki mi tin hasi tambe? Sí, nan no ta laga bo drenta, dus e, e, e ta asina da. Dus men ko, ba nanse, Dios ta stima bo ku tur ko, pero sin bo paspoort no tin entrada den shelu. Wat sa mi papi is bezig. Ja. E ta bisa e tendencia heritario di e, e habitonan anteriornan mester wordo bandona. Ok. E ta sona vervelo, no? Bisa, como ta hasi loke con aki? E ta bini mi sa ora bo ta examina bo mes. Bo ta mira ku bo ta leu fe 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 alkansá. Ta bèrdat? Dice, e e estandarte ki sí mi a kere ta un koma fásil. Kere ku mi por bai manera mi ta ku tur mi konan regelrecht shelu. No, no, no. Ba den e ora nos a apseptá Cristo, anto nan bo ta mira importansia di kon apseptá Cristo, di kon kana di e kaminda, di kon fe awoki i no aki dos aña. Pasobra nos mester krese den nos relashon pa ku Cristo. Amen. Nos mester krese den nos relashon pa ku Cristo. Anto, e ta tuma su tempu. Segun nos ta kana ku Cristo, nos ta siña di Cristo. E, e tendensianan ta kuminsá kita tiki tiki, kambio ta kuminsá bin den nos hábitonan, kono ku nos ta gusta hasi, mester wòrdu bandoná tiki tiki. Dus tur eseinan eigenlijk ta kana den dje. Aha, kiko mas? Esei pidi ki tambe ta komprendibel? Sí, Steven. Yes. E ta zona un tiki. So, ok, e ta bisa, kada un tin nan propio batayanan pa bringa, su propio eksperensia kristian pa gana. Right? Nos tin nos propio kerensia kristian pa gana, nos propio batayanan pa bringa. Anto ta bisa, independiente den algun aspekto di kualker otro alma, i Dios tin lèsnan pa kada pa gana pa nan mes, ku nun nun hende mas por gana p'e. Ke men, kada un di nos individualmente tin un bataya pa gana. Dus lòs di e persona banda di bo, lòs di e ruman, lòs di di tur kos, abo ku Kristu. Right? Nos tin bataya pa gana. Nan ta bisa, Nos Tata Selestial ta midi i ta pisa kada prueba promé ku e permití esaki bin riba esun ku ta kere. Ok? Ta konsiderá e sirkunstansia i la fuersa de ken debe, sí, i esun e forsa di ken e ta mester permanesé bou di e prueba i prueba di Dios. I, i Dios eigenlijk, of e, nunka ta permití ku e tentashonnan ta mas grandi ku nos kapasidat di resistensia. Ke men? Esei ta nifiká tambe ku manera nos a lesa e teksto, en bai djis bèk un ratu, nos a lesa e teksto, nos a lesa e teksto, laga mi wak, pas'é. Sí, Promé Korintio dies 13, e ta bisa, Ningun tentashon fuera di loke tur hende a ta pasa den no a bin riba boso, i Dios ta fiel, kende lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá, ma huntu ku e tentashon e lo proveé salida tambe pa boso por soportá. Ke men, biniendo bèk na e sita kinanan, de señor i nos por bisa ku si nos kai ku ta ya, ok, si, ya, e kos ta muchu pisá. Nos por bis'é, un tentashon a bin basha nos abou, si, debilidat, kiko kiko. Nos nos por bisa esei den e konteksto di loke Beibel ta bisa i loke nos ta lesa akinan? Eigenlijk niet. Juist. Eigenlijk niet. Nos Ja. gusta usa excuus, ei sí. Sí, sí, ja, esei es un kos komun ku nos ta usa. Ai, debilidat, no ta sa, no. Ya, koe ta mucho fuerte, hombre. Despues nos ta bisa, no, yo ta kere hende por resistí e koe fácil. Mira ki hopi hende kai den meun kobo, sa. E mayor di meun ta no so, un ta mi so, mas hende kai. Dus nos tin mas, bo sa, kaminda pa steun. Ku, ok, ya, m'a kai, m'a kai. Right? Pero nos ta mira, segun ku nos ta lesa akinan, niun kaida no ta hustifiká. Right? Dus mi no por hustifiké ni maske kiko mi bisa, mi no por hustifiká mi kaida, mi mi piká ku nada. E ta e ta simplemente mi boluntat ku mi kier a hasi. I mi a skohe pa hasi nèt boluntariamente kontrali na e boluntat di Dios. Pasobra Hesus ta t'ei. Si mi a yama na dje lo lo a saka su man. Si mi a bis'é tuma e pensamentu aki lo a tum'é. Si mi a bin resa i bisa Señor libra mi di tentashon, Mateo seis, lo a skuch'é. Right? Si mi a bisa Señor e trampa bini akinan, mi sa e enemigu bin kuné, pero Señor libra mi pa mi no peka kontra bo, manera e salmista ta bisa, Bo palabra mi a warda den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Dus, e persona ei ku hasi esei e ta sali viktorioso sigur sigur òf e ta kai? Pregunta ta, E tin chèns di kai òf e no ta kai? Si e e e kue e stapnan ku ku mi a djis menshoná awor ku ku ta den Skritura. E ora e no ta kai, pero ta ora ku nos keda So Sí. ki ora e kue ta penetrá bo mente, no? Sí. Ku bo no ta, bo ta manera den un kayehon sin salida. Sí. Ja. Kua Awor tin. sí, awor sí, Clara pone mi ari, kayehon sin salida. Sí. Sí. Yes, yes, yes. Pero e promé parti, manera Clara a bisa hoy, no, bo no ta kai. Bo no ta peka. Ta bèrdat. Kaba p'esei, manera ta bisa den un Juan tres ku nos a lesa, ku si e simia ta permanesé den bo, bo no ta hasi piká. Right? E simia, Dio, Hesukri, e Spiritu Santu, ke ta den bo ei, bo no por hasi piká pasobra e ta mustra bo e tòg. E ta mustra bo, hey, no bai links. Pasobra bo bai links, ta kiko kiko. Enton abo ta bisa e e bèrdat, no links no, yu. Mihó bai rèks numa. Obedesé Dios. Dan bo no peka. Pero si bo bai e otro kaminda ku el a bisa bo no bai, e ta hiba bo na pika. Kende un eskoho e ta un tur dia di nobo unu kon ku bo bòlte e ta un eskoho. Bo ta haña e chèns promé pa skohe entre obedesé Dios òf desobedesé. Anto souiso si bo skohe pa desobedesé Dios ya einan ta piká kaba promé ku bo hasi e kos mes e ora ei. So ya bo a dal e stap kaba Den bo desishon ku mi ta bai faya ku Dios, ta bai bula su òrdu over un ratu, despues mi ta bin bèk serka dje. Tòg e ta fiel i hustu, e ta pordoná mi, pero pero bo a peka i bo por muri den e akto. Tur eseinan tin ke men e ta e ta e ta ke men di por viktoria riba kada tentashon? Sí por. Ku e ta sosodé Tur be? No. Ken su falta? Di mi mes. A ni sikiera mi por mi por culpa enemigo, aunke ta su su cos, pero mi por culp'é shen por shento pasobra ta e mi a tuma e decision. Ok, awor ta bin otro parti cu Clary menciona awor di e caya sin salida, cual bo tin Laat mi bisa así, tin un par, un tiki mas pufelu, pero anke esei tambe tin salida, sin ku bo tin ku peka. Bo tin esun kaminda bo no sa, wak tin kos bo sa, te delantá bo ta mira e kaba ku kiko bo tin ku hasi, right? Bo sa, ke men gewoon for sure, 100% bo sa ke ko ta pika ku bo dal bai. Anto eseinan ta mas fácil, pasobra bo por ku e pensamentu inke dirèk den koutiverio, pero bo tin kasonan manera Abraham. Mi ku un ehèmpel asina, Abraham mester a sakrifiká su yu, pero awor e enemigu ta bis'é, No hasié. Komo bo sakrifiká bo yu? Di kual e enemigu usa nèt kontrali di Dios. Anto esun di dje, esun dje enemigu ta sona mas lógiko, pasobra, ya, souiso Dios no ta den matamentu di hende, sakrifikamentu di hende, pasobra Beibel ta bisa bo ta esnan ku hasi ko'i mester wòrdu kòrtá kitá for dje pueblo. Dus e ta mas lógiko pa kere esun di diabel ku kere esun di Dios. Anto den eseinan ta un tiki fofelu tin ora su bon sa ki bo hasi. ki bo kere, pero atrobe es asta einan tin un salida pasobra den e Palabra di Dios tin kontesta, Spiritu Santu t'ei, e ta hiba bo na mas orashon, e ayuno, yen ko promé ku bo tuma e desishon ei. Ma eigenlijk e punto ta ku nos mester en bèrdat Nan mester sinti bira mas será ku Dios. Right? Ta tin mas komunion ku Dios. Ta mas, ta mas serka di dje. Right? So nos ta mira ku muchu leu e ta yuda nos. Nos tin ku hala mas serka. Ok. Awor e sigui bisa. Si el alma se desborda, la persona se vence. Ok, palabra desborde mi ta ku. Mi no sa kon e ta na papiamentu. Ah, ok. Si e alma agotá, no ta kere? Agotá? Desborda. Si el alma se desborda. Ok. Sí, alma ta deshogá. E persona ta vence, este nunca puede ser acusado a Dios. Ok. Sí, ke men gusta bisa, si ke men di si e hende faya, e hende peka, Sí, la, la persona se vence. Sí, usted te dice, si, si el alma se desborda, la persona se vence, esto nunca puede ser acusado a Dios. Ah, ok, sí, pues. Sí, juist. Sí, sí, así, así. Mester laga e frena bai, anto e ora ei e persona ta wòrdu vensé. Anto e ora ei esei nunka e por akusá Dios di dje. Bo mira e ke men, pasobra Dios tin nan tòg, e ta rèdi pa yuda, pero si bo peka, bo no por bisa ta Dios su falta. Right? So ta tin tur herment pa bo por pa bo por vense. Anto ta bisa, pero e tentadó, e tentadó no fue vigilante y orante, sí, dus esun, so el tentado, juist, esun ku a wòrdu tentá no tabata vigilante y un hasiendo orashon y no a tene na e fe di e provishonnan ku Dios ta tin abundante den su tienda p'e. E ta bisa Kristu nunka a faya un kreyente den su ora di kombate. E kreyente mester mester reklamá e promesa i enkontr'é kon e enemigu ku e enemigu den e nòmber di Señor. Ke men di i nan nos ta mira Ke men di awe nos niun komo ser humano no tin esküs di bisa ya pero Señor m'a resa pero ta Señor un kontestá mi no pero debilidat pero kiko pero tòrnu pero bolbe esküs pa Dios pasobra e tin tur kos pa nos por vense no ta bèrdat? Mira iPhone a kai afoi. Ta ta kenta iPhone tampoco. Ah, sí, el a bin bek. Sí. Ok. Um, sí, dus te, te kinan ta comprendibel? Sí, Steven. Sí, Steven. Yes, ok, ok. Yes. Ok. Anto ta sigui bisa, ah, e mal hábitonan mester ser firmemente resistí. Ke awor nos tin ku komprondé ku nos tin ku komprondé nos situashon. Nos tin ku komprondé ku hey, nos ta sernan kaí, nos tin un naturalesa malu, Nos mester di Hesus. Nos tin ku komprondé nos kondishon. Pasobra si nos no komprondé nos ta nos ta pasa kos por alto, anto nos ta neglishá kos pasobra ya nos ta pensa ku no tin ya ku e konta serio sufisiente, no ta bèrdat? Pero ora nos mira ku epa, si nos no vense e mal hábitonan, resistí nan, Nan ta bay vence no despues. E ta bisa, Se describe a Cristo como quien lleva los los pesares y dolores. Ke men, Cristo ta wòrdu describí como esun ku ta hiba e e pesonan, e doló kousá pa e piká. I ta hasi esaki no solo pa nos, Komo ke men no pa nos so komo amigu ku ta simpatisá ku nos so, ku nos, sino komo nos sustituto. Por lo ke men, sí, por lo tanto, nos pikánan di egoismo, di karakter inamistoso, di indolensia, di mal hábitonan i mal práktikanan mester ser eliminá positiva i firmemente. Esun ku ta desligá di Satanas no mester duna lugá na su tentashonnan. Ke men, wak einan bo ta mira ku wak ta nos tur ta den e lucha aki, nos tur ta den e bataya. Ai, por isé tin un koko abo no tin, e otro si tin e, esun si, esun no. E nèt e koko abo ta bon den dje ku e otro no ta bon den dje. Asina, ke men nos tur eigenlijk ta haña nos den e bataya. Right? Ku nos tin ku sali komo vensedor di un manera of otro. Anto, ta p'esei e porta di Jerusalèm tin diesdos porta. Ora bo wak den Revelashon 21, 12 porta, 12 apòstel, 12 karakter, 12 tribu di Israel, 12 karakter. Kada un di e tipo di karakternan ei mester wòrdu vensé. I bira perfecto. Ke men nos tur. Un dje porta ni ta klop ku bo, of ta klop ku ami. Pero mi tin ku vense pa mi drenta dor di dje komo vensedó, eh. Anto ta bisa, el ke se desliga de Satanas, esun, ok, si merece, konsiderá e alma ku ta bai na Cristo, ke es el quien lle, sí, ku ta esun ku ta hiba e pikánan, esta Cristo. E ta bisa ku e alma arepentí ta. tene pa medio di fe el e rekurso prepará pa salb'ele, no den su pikánan sino di su pikánan. Punto importante, Kristu no ta salba nos niun den nos pikánan, sino e ta salba nos, di nos pikánan, no den nos pikánan. Tin menos ta tende palabra si bin manera bo ta, ok, ya, bèrdat, bo bin otro, pero bo por keda asini, nos no por keda asini, dus e no por salba nos den e kondishon di piká, pero si komo un ku a peka, dus nos, pero ku a repentí, kombertí, ku awor bibando e bida pa medio di fe den e Yu di Dios. Manera e teksto ta bisa, Kende stima nos i a entregá su bida pa nos. E awor ku nos tin un dal pega na Kristu. Right? Plak manera lijm su trapa, su ta úniko forma, eh? Úniko forma, no tin, no tin otro. Hesus di tende, Separá di mi, nada, nada boso no por hasi. Oké, nos no, nos tin ku pega manera balstra i Kristu. Kristu, komo ke e yeva los pekados, debe kita los pekados. Oké, dus esun ku ta yiba e piká, ta kita piká i reskatá e pekador di su mal sana kondishon espiritual. Dus, e e ta bai yuda nos. Right? Dus nos ta mira ègt e nesesidat awe di di dal pega na Hesus. Right? Ke men di e koki no tin kuenti, bo tin aña den fe ku ta kiko ku tin sinku luna, dies luna, un luna, dos luna, sinku aña. E kos ta asuntu di dal pega na Hesus. Right? Ta ta ei so tin salbashon i den dje so tin. No tin fuera di Cristo. Anto e ta bisa, No tin escus, no tin escus pa pega, den e pagina tres shin djesun. Un temperamentu santu, un bida como di Cristo, ta accesibel pa tur yu di Dios arepentí i creyente. Bo a mira, dus no tin escus pa pega. So dikon mi ta haña un chens kada be ku a bo, ku a bin mi dilanti, ok, kiko awor? Right? Ki mi tin ku hasi ho? Ya, ok, oh. No, mi no ta bay hasi e, pasobra no ta boluntat di Dios. E chèns t'ei. Chèns t'ei, chèns t'ei pa pa skohe. Ta bisa, nos por superá, sí, kompletamente, kompletamente. Hesus a muri pa hasi un kaminda di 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 eskape pa nos. Asina ku nos por superá kada mal genio, kada pekado, kada tentashon i i i sinti al final komo e. Siéntate al fin komo e. Sí, pasobra e ta yama nos pa ta vensedornan. Ok, Revelashon diesdos, diesshete. Tin un hende ke les'é? Shon 12, 17. I e dragon tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesukristu. Ok, tremendo. Ke men di enemigu, dragon, diabel, e ta furioso pasobra wak, souiso, wak, si abo vense, Ami ku bo vense. Ya, su tentashon ta en bano, no? Right? E, e logra. Anto, anto, e ta rabia, e ta furioso riba e resto di e desendientenan, pasobra nan ta warda e mandamentu. Den otro palabra, nan ta kumplidó di lei. Kumpli ku lei, kana den mandamentunan, no ta hasi piká. Pasobra pago di piká, no, no. E piká ta kibramentu di lei. Dus, e desendi, e resto di desendientenan aki no ta kibradó di lei, sino kumplidó di lei. E mirando, p'esei e dragon ta furioso, diablo ta furioso pasobra ei tin un grupo aki, un grupo chikí ku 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 no ta no ta kana, ku no ta kai den mi tentashonnan, i nan ta demostrá ku por warda e mandamentunan di Dios. Dus nan ta bibando den armonia ku Dios, anto mi claim, dus diablo su claim ta ku nos no por warda e lei. Den otro palabra, nos ta keda den piká, keda peka, keda peka te ora Hesus bin. Anto, tin un grupo chikí fiel di hende ku sí ta hasié, ku sí ta hibando nan pensamentunan den koutiverio, ku sí ora ku tentashon bin nan ta skohe pa Kristu, ya, ku sí ta tin un bida di orashon, un bida di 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 konstante komunion ku Dios, ku e tentashon no ta haña e grip riba nan, e power riba nan, dus nan ta keda vense. Tentashon keda vense nan, no ta e chèns di peka. Anto e koi ta kansa enemigu. Se ta bisa, No, m'a bisa ku niun hende no por warda e lei, pero tin un grupo si ta ward'é, anto e ta laga mi mus, e ta mustra bèrdat ku loke m'a bisa ta gaña, mi ta gaña. So ya, Juan kuater 44 ta bisa, Juan ocho 44 ta bisa, e diabel ta un tata di mentira. Ki ora ku e gaña e ta papia, e ta papia un mentira, e ta hasié fo'i su naturalesa. Ke men? Si mi djis para un ratu ketu akinan, Dios ta mustra nos ku nos mester yega na ta vensedornan. Right? Anto ya, esaki nos ta les'é, pero e mester por bira bèrdat, un realidat den nos. E koi ta pone nos bai bringa kontra nos mes. Of no, Rowan? Asina mes. Yes. Yes, yes, yes. Ki ta e parti mas duro. Esaki si bo pa tira nin falta riba e enemigo, riba bo mes. Right? E ta easy, pero ta abo tog. Right? Ta bo mes koe. E ta vervelend, nos sa, nos sa, nos tur sa ke koki ta un lucha di nos tur. Mi no ta papia como si fuera manera ke ta un ko easy, no. Pasobra ta mi tambe su lucha, mi tambe ta den meun bataya ku boso tur awe, nos tur ta den meun bataya kontra e ami. Anto e ta un cuestion di ya, ke tu bai Señor, tuma over, tuma over, tuma over, tuma over, awe mayan constant. Right? Pa nos por alcansa, pasobra no tin nada mas dushi haña bida eterno hunto cu Hesus, biba pa semper sin pica, leu fi presencia di pica, niun maldad mas. No, te koe nos tin ku alkansá. Si bo biba e bida aki, nos bib'é, anto fail, ta mihó nos no anansia. So, e ta make sense. Biba un bida, anto faya tòg. E ta make sense. So, e bida aki ta, e ta tin yen doló kaba no. No komo ne, yen kon no a pasa den por nada, pero si nos hale, Anto e ta make sense tòg. Pasobra ya, nos a pasa den duru, nos nos a pasa den nos konan, kisas malesa, kisas wòrdu tentá, kisas biba pober, mi sa ki ta nos lucha, pero al final logra tòg haña bida eterno. Anto e koe e ora e ta make sense. So bo ta bisa, mi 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 biba por nada. Right? A lo menos ma nanse haña bida eterno despues dor di mi mi sometimentu na Cristo, e awor ku ta stima mi, ta salba mi, se lei entregá su mes pa mi, el a hasi tur kos, e tei, ora mi sklama, se ta saka su man yuda mi, dus m'a alkansá. Right? Enton p'esei ta bisa den Revelashon 14 12, Aki ta e perseveransia di e santunan, nos ta kòrda santu, un persona apartá pa Dios, pa no por share ku diabel, so e persona mester ta apart, sèk pa Dios so, period. Ok, esei ta un santu ku ta warda e mandamentu, klaro, pasobra si e no warda warda e mandamentu e no ta un santu, pasobra e ora ei e ta share su mes ku enemigu. Ok, dus e ta santu pasobra e ta warda e mandamentu di Dios i e fe den Dios, pasobra e no por hasié di su mes, e tin ku tin e fe den Hesus òf e fe di Hesus. Mester dje. Right? Pa biba e bida. All day. Ke tu be? Anto e ta sigui bisa, Si mi, e ta bisa, i mi a wak, Revelashon, si, versíkulo un, I mi a wak, i ata e lamchi tabata pará riba seru di Sion huntu kuné 144.000 ku tabata tin su nòmber, ok, su nòmber, mi djis wak un kos. Mi ta 32, ok. Sí, e ta bisa ku tabatin su nòmber i nòmber di su tata skibí na nan frente. Ke men, e santunan ta tin e nòmber di e tata, e nòmber di e yu, dus di Kristu, i e nòmber di e tata. Dus nan ta tin e karakter di Kristu, kual ta e karakter tambe di e tata. Right? Nan ta tin e karakter, e, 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 sea, te koe. Nan vense no. Nan vense, nan vense. Anto, awe pa nos por rond e af aki nan. Nos no a kaba, otro siman nos ta finish e les 5 aki. Pero nos ta mira, mi ruman. Nos tin un poko koe traha riba dje, eh. Poko basta. Bastante. También te bisa poko. Poko Poko basta. Nos, bastante. sí, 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 nos tur, nos tur, nos tur. Antes sí, tenemos a nos ku nos un pa drumi. Nos tin ku take action. Right? Nos tin ku bisa, Señor, yuda mi de koki, se koki, la, la mi kuminsá woki, so, si no mi ta kaba. Hopi koi. Bo sa kon nos bisa koi? Bo sa ora un hende ta chapi, bo tin ku ranka yerba ku, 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 ku rais. So bon ke pe kon ei nanse bek no. Right? Ora bo kabi chapi bo kura kon limpia ta keda. Right? Bo ta ranka e kon ei so, onkruid nei ku ta no bel asina bo ke ranka tur e mal habitonan ei pa nan no krese mas pero e ta eksigi sodó eh pasobra Bo ta chapi, bo no ta chapi anochi. Den dia, anto den dia tin solo. Bon, awo aki ta friu, aki nan, pero nos bisa den Caribe, eh, bo ta, bo ta, bo ta chapi den solo, eh. Sodó, calor, ya. Pero al final, mientras tanto, Cristo ta pasaba un glas di awa, sacia bo set. Si bo tin un sigui chapi, bai, bo ta bole bin cu e awa. Right? Bo ta keda bai na e fuente di awa di bida te ora ku bo e bo kurá ta limpi, e kurá di bo kurason. Ah, limpi limpi. Asina Dios ke hasi ku nos bida, nos karakter. Ranka tur e yerba malu nei den nos. Dios yuda nos awe nochi den e tema aki santifikashon pa medio di fe. Un obra kontinuo te ora ku Hesus bini den e nubianan di shelu. Right? Nos ta risibí e kara, e, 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 e kurpa transformá. Nos ta wòrdu bistí ku inmortalidat. I e naturalesa aki ta kambia pa semper. Nos ta haña e naturalesa manera Adam ku Eva tabata tin promé ku nan a peka. Pero nos tin ku yega nan. E ta kusadó i nos frenta. Nos lo gana e pan ei kual ta e palabra di Dios i loke ta hasi den nos. Right? Ok. Sekshon, tin pregunta, opservashon promé ku nos klousurá? Ami ta tin un observashon di e voorbeeld ku Steven a duna tokante di Abraham. Sí. Bo ta bisa e kos ei ta un relashon asina estrecho ku Dios, paso den su mandamentu ta skibi no mata. No ta Ja. manda bai mata su yu. Dus bo tin ku bo tin ku ta asina diep den dje pa bo por rekonosé su bos. Juist. Mm. Tu be ku mi lesa ku mi ta bisa Dios kon ami lo a hasi pasobra mi ta bisa no esaki ta e bos di demoño pasobra bo a bisa mi no mata bo ta kon mi por bai mata mi yu. No, así. Esei te ko. Sí, no, mi ta resa tur bia pa mi rekonosé su bos i no esun di Mhm. enemigu. Juist, juist. Anto nos mester tin kustumber di skuch'é. Juist. Ora e papia no sa ku t'e. Ora bon, e enemigo a bin manera un angel di lus serka Hesus den desierto. Ke mela, el a usa palabra di Dios. El a, el a bisa ta para skibí, ke men si Hesus no ta skerpi, Riba loke ta pará skibí, anto e ora lo el a koe kabé abou. Right? Ke men di Hesus a peile bon paso el a mira ku e ta lagando kò afó. E ta koe Beibel sí, pero e e ta bisa kon manera ku ta, ke men e e ta bin ku e ta bin ku asta presunshon ku tur e konai. No, esaki koki ta angel, koki ta angel di lus. Diablo esaki ta, el a ñe ta hui no. Ke men di bèrdat bo mester tin e koe mester den bo, e koe e palabra di Dios bo tin ku keda alimentá bo mes kuné tur dia. Anto ya nos nos komunion mester hopi estrecho bèrdat. Si bo a bon kon Dios ta traha ku hopi dje e homber ei Moises, el a train nan, Moises el a train e cuarenta aña den desierto eh, ta hopi, ta hopi ke ben di kasi mes tantu ku ku ama biba, ya, Moises a pas'é den training. P'e yega, p'e p'e saka e pueblo for di Egipto, ke ben un zomaar el a kue Moises klandestinamente, sa, pa loko, mand'é bai saka e pueblo. So Moises un ta lonta por. Mester a siña pasenshi, mester a traha ku su karakter, mester a skafe, pasobra Moises, kòrda bon, ta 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 nan bisa asin ki ta ta Fárao su su Casi bo bisa su man drechi, eh. Ke men di el a siña poko dje karakter malu ei di Egipto. E mester a deskustrumá di tur e konai. Anto Beibel bisa nos e tabata e hòmber di mas humilde. Finalmente, eh, su karakter a kambia. Eh, Dios ta bon. Amen. Dios yuda. Yes. Bueno, ahora nos ta clausura aki nanan. Si ningun hende no tin nada mas, nos ta bay resa. Bira. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká, awor i pa semper. Danki, Señor, pa e lès ku nos a studia awe. Ku ta hasi nos para ketu un bia mas, Señor, riba e bataya ku kada un di nos tin, e realidat ku tei nos dilanti. Tambe nos ta mira en bèrdat, Señor, ku no tin esküs pa piká, simplemente ta un eskoho. Pero e skoho ta liber, Señor, bo ta lag'é den nos man pa skohe pa bo, pa skohe pa enemigu. Pero, Señor, yuda nos awe pa por skohe pa abo. Anto nos propio boluntat si nos por permití bo dera esaki, pa asina e esun di di bo di ariba. Danki Señor Dios, benshoná tur e rumannan ku a subi, ta nos pidimentu den e nòmber di Cristo Hesus. Amen. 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 Danki Steven. Amen, amen. Steven, Yes. danki. Pasa un bon nochi, mi rumannan Sí. tambe. Steven, Bon pasa un bon nochi. nochi. Bon nochi. Sí. Feliz tarde. Amen.